Incwadi yamaRoma isahluko sesithathu iyafundeka. Ugqithisele ngantoni na ke ngoko umYuda kwabanye? Kunceda ngantoni na ke ukwaluka? Kukhulu ngeendlela zonke, kuba ke ukuqala baphathiswa izihlabo zikaThixo. Kuyini na ke khona ukuba bathile abakholwanga? Ukungakholwa kwabo kokuphuthisa na ukuthembeka kukaThixo? Nakanye, uThixo yena makabe nenyaniso, bonke abantu ke babe ngamaxoki. Njengoko kubhaliweyo kwathiwa, ukuze ube nokugwetyelwa emazweni akho, weyise ekumangalelweni kwakho, ke ukuba ukuswela ukulungisa kwethu kuqondakalisa ubulunga bukaThixo. Sothini na? Uswele ubulungisa na uThixo, lo uhlisa umsindo wakhe? Ndithetha njengomntu. Nakanye, oko ebengathini na ke uThixo ukuligweba ihlabathi? Ke ukuba inyaniso kaThixo iphuphumele ekuthini azukiswe ngobuxoki bam, ndisagwetyelwa ngani na mna njengomoni? Yini na ke ukuba singabi sisithi ngoko ke sinyeliswayo, ngoko ke abathile bathi sithi thina, masenze okubi ukuze kuvele okulungileyo, abakugwetyelwa kuyeleleleyo. Kuthiwani na ke? Sinomkhusane na? Hayi, unakanye, kuba besesiwamisele ityala amaYuda kwanamaGrike lokuba baphantsi kwesono bonke, njengokuba kubhaliweyo kwathiwa, akukho lungisa hayi nalinye, akukho uqondayo, akukho omfunisisayo uThixo, bonke baphambukile baphelele, abancedi lutho. Akukho wenza okulungileyo, akukho nokude abe mnye. Lona lingcwaba elivulekileyo umqala wabo, neelwimi zabo bamana ukukhohlisa. Ubuhlungu bamaphimbi buphantsi kwemilebe yomlomo wabo, abamlomo uzele kukuqalekisa nokukrarha. Iinyawo zabo zinamendo ukuphalaza igazi, lityumtyum neentsizi ezindleleni zabo, nendlela yoxolo abayazanga. Akukho koyika Thixo phambi kwemilebe yabo. Siyazi ke ukuba ezi zinto zonke azithethileyo umthetho, uzithetha kwabaphantsi komthetho, ukuze imilomo yonke ivingcwe, nehlabathi lonke libe netyala kuThixo. Ngokokuba ngokwasemisebenzini yomthetho akuyi kugwetyelwa nyama emehlweni akhe, kuba isono saziwe ngokokukho komthetho. Ngoku ke kubonakaliswe ubulungisa bukaThixo kungekho mthetho, bungqinelwa ngawo umthetho nasebuprofetini. Ubulungisa ke bukaThixo obungokukholwa kuYesu Kristu bube bobabo bonke, buphezu kwabo bonke abakholwayo, kuba akukho kwahluka, kuba bonile bonke, basilela eluzukweni lukaThixo, bagwetyelwa ngesisa lubabalo lwakhe, ngako ukukhululwa ngentlawulo ekuYesu Kristu, athe uThixo wammisa ukuba abe sisicamgushelo ngegazi lakhe, ngako ukukholwa, ukuze kububonakaliswe ubulungisa bakhe ngenxa yokuyekelelwa kwezono ezibe zenziwe ngenxa engaphambili, ekunyamezeleni kukaThixo, ukuze bubonakaliswe ubulungisa bakhe ngeli xesha lakulo kunje, ukuze abe lilungisa kwanomgwebeli walowo waselukholweni lukuYesu. Luphi na ngoko uqhayiso? Luvalelwe ngaphandle. Ngomthetho ummi na? Ngowasemsebenzini na? Hayi. Ngumthetho wokholo, ngoko ke sigqiba kwelithi umntu ugwetyelwa ngokholo, kungekho misebenzi yamthetho. Kanene uThixo ngowamaYuda odwa na? Akanguye na owentlanga? Ewe, ngowentlanga nazo, ekubeni